May kadwa paset ti pakasaritaan ni Alexander Graham Bell. Iti napalabas, may san ang manursuro kadagiti awan pa nagdengeg na ni Alexander tapno maadalan da ken makapagbalinda nga agsao, agsipod ta ti maysa adi makangeg ket kadawyan asaan ang makaammo no kasano tagpartuat ti uni ket iti kasta saan ang makasuro nga agsarita. Iso nga ti kinaumel ket kadawyan agapo ta saan ang makangeg daytoy ket saan da ang makapagsarita no pay awan ti diferensya ti dila wenno karabukob da. Maysa kadagidi adalan na ni Mabel Hubbard ang nakariknaan na itinasudi a panagayat. Bayat ti panagisuro na, nagkumikom ni Alexander iti imbensyon nga telepono, nga edi na amuan ti abogado nga ama ni Mabel, ket injayaan na ti suporta, gapwen iti interes daytoy iti negosyo. Dakdakkel ti interes ni Hubbard iti panagbaligi ti imbensyon ni Alexander, ket iti kasta dinagdag na daytoy, babaen ti tulong ni Mabel, tapnon unaen na ti panagkaipalpas ti imbensyon na. Iti kasta, ididimteng ti maysa nga eksposisyon, apakay demonstraran dagiti babaro nga imbensyon kadagiti na dumaduma sekta ti pagsiriban, nagrehistrumet ni Alexander tapno may pabuya na daydi imbensyon na. Manipod iti daydi pa nakabigbig ti telepono a disenyo ken imbensyon ni Alexander iti daydi eksibisyon. Ijay Philadelphia, nagrugi na naglatak daytoy a nasisita nga aramaten iti komunikasyon. Napanday toy ijay Inglaterra tapno may palawag na iti monarkiya ti pakayusaraan ken pagsayaatan a may ted daytoy nga aramaten. Dua tawen kalpasan day di centennial, napan ni Alexander ijay Inglaterra ket paset day di abiyahe na, tinapan nang ipakita ken mangipalawag ken ni Reina Victoria ijay taeng na nga Osborne House, may papan iti telepono. Naintrigan ni Reina Victoria tan amiris na, adagos tinasken a pakaserbian daytoy. Iti dagidi atawen, madama idi ti sinupyat ken ginubat iti nagbaetan ti Rusya ken Turko. Minipod 1877, 1877 nagingga iti 1878, 1878. Isu daytoy idi daydi managan a gubat ti Crimea, wenno Crimean War. Ana pasamak ijay peninsula a Crimea, ijay amyana na paset ti Black Sea, ijay daya a paset ti Europa. Daytoy a sinupyat ket gapu iti panaglaban ti Imperyo nga Ottoman ken ti nagkadwa a Rusya ken dagiti nang bukal iti lugar a Balkan. Rimaman idi ti Britanya ti daytoy a gubat gapu iti alikakanan na nga daytinto panangawid ti Rusya iti pagilian a Romanya nga idi ket adda iti turay dagiti Turko ket saan to ngagpatingga ijay. Pinatapat ta idi ti Britanya nga amanganta manipod ijay kanayunan to ti Rusya ti mangawid iti British India, babaen ti Afghanistan adalanda. Isu daytoy ti gapu nga imalyansa ti Britanya iti Imperyo nga Ottoman a pag-aamumet itinagan nga Imperyo a Turko. Adu a telegrama ken sursurat ti sumangsangpet akas dilubyo iti palasyo anang kidkid daw iti konsiderasyon ti Reyna. Daydi akaadu ket nanglapunos iti palasyo. Kasta unay iti panakaparaem dagiti opisyal ti Reyna iti daydi imbensyon ni Alexander. Kinabigatan daydi rabi iti demonstrasyon na dago sa nagsurat ken Alexander ni Major Bidulph, keeper of the privy purse, anang ibagi iti Reyna. Daytoy makuna a keeper of the privy purse iti monarkiya iti Inglaterra, ket isu daytoy iti tesorero, wenno opisyal a sekretaryo nga agiggam iti pinansya, wenno kwarta ti Reyna wenno ari. Isu ti nairebeng amang manehar, kadagiti paggastusan ti taeng a palasyo ti monarkiya iti Inglaterra. Naggapu daydi surat manipod Osborne, ket nakapetsa iti Mayka 16 si Enero 1878. Osborne, Enero 16, 1878. Daytoy ti linaon ti formal a surat. Patgek a kabalyero, namnamaek a nalawag iti panakaammom, no kasano ti panagyaman, ken panagsiddaaw ti Reyna, iti naibanag nga eksibisyon ti telepono dito iti rabii ti Lunes. Inkalikagom kanyak ti kinatanok na, nga iyebkas ko ti panagyaman na ken ka, kastamet kadagiti natatakneng a hermanas ken hermanos, anay kuyog ken ka iti daydi nga okasyon. Tarigagayan ti Reyna no awan makabeddeng a rason, agatangen dagiti dua nga instrumento nga addapay laeng ditoy, agraman linya ken daduma apaset na. No adda pa nakabalin na, ket iyanus mo nga ipakaamo kanyak,
no siya sino ti pakaiturungan, ti kay tutupan na agatad. Siyak, patgek a kabalyero, to'y si pupudno unay, Thomas B. Dolph. Simong batadagos na Alexander ang nagkuna, patgek a kabalyero, mapadayawan ak unay iti panakapennek a nayedkas, ti kinatanok na, ken iti kalikagom na amang sanikwa iti agparis a telepono. Dagitoy agdama nga instrumento iti Osborne, ket dagiti kadawyan laeng agpaay iti komersyo, ken dakkel a pakaragsakak, no mapalubusan ak amang ijaya iti reyna, iti paris ti telepono a maaramid nga agpaay laeng iti kinatanok na. Siyak napateg a kabalyero, to'y siraraem, Alexander Graham Bell. Iti unos ti panagbiag na, inus-usar ni Alexander day di sistema ti amana a visible speech, anang papapigsa iti nakam ni Mabel, nga agsarita no pay pasaray nga agkarigat daytoy. Inayat unay ni Alexander ti timek ni Mabel. Ket inayat na unay ti rupa daytoy no makita na ti panagranyag ti rupa na no kasdi a makita ni Mabel apagay ayat unay ni Alexander adong denggen ti boses na. Daytoy makuna visible speech ket sistema ti simbolo a phonetic nga inaramid na Alexander Melville Bell at tatang ni Alexander Graham Bell. Daytoy a sistema nga inaramid na ket binukel ti simbolo amang ipakita iti posisyon ken panaggaraw ti karabukob dila ken bibig bayat amang partuat dagito iti uni ti sarita. May sakita dayto ti notasyon a phonetic a pangipakitaan iti simbolo dagiti uni ti balikas. Nausar dayto a sistema idi apang tulong kadagiti saan a makangeg tapno makaadalda nga agsao. Naaddaan da iti upat nga anak. Ni Elsie, anayanak idi 1878, 1878, ket nagbiag agingga idi 1964, 1964. Ni Marian, anayanak idi 1880, 1880, ken nagbiag agingga iti 1962, 1962, ken dua a lalaki anatay a maladaga. No di man pasaray may raman a malagip kadagiti dadduma a sursurat iti pakasaritaan, ti kinapudno na, ket adda dakkel nga inakem ni Mabel iti imbensyon ni Alexander a telepono. Iti likod ti may saaladawan ti pamilya ni Mabel, nakasurat ti balasang ang nakaigapuan ti panakaimbento ti telepono. Iti Ingles, The Girl for Whom the Telephone Was Invented. Saan nga inabandonar ni Alexander daydi panagikampanya na iti panursuro kadagiti saan ang makangeg tapno agipeksada ang mga ramat iti timek da asan ket ti asenyas. Daytoy awagas ket managan oralism. Kasman met nagangangaw ngamin ti gasat ken ni Alexander. Inyanak ti may saan nagtuleng nga ina sa manentuleng met ti inayat ken inasawa na. Iti daydi panagdakkel na ijay Edinburgh, nakayaramid ti amana iti alpabet o phonetic, ket tinawag na daytoy a visible speech. Ni inana nga Eliza, ket pianista ang napukawan iti panagdengeg idi nganganin agkabanwag daytoy. Ket nupay saan ang makangeg, napingat daytoy ang naggungunay, ken nagtalged iti kabukbukudan na. Awan makalasin idi, kani nanang na, adi makangeg daytoy. Kayat ni Alexander, at tulungan dagiti tuleng idi tapno agbalinda akas kaninanang na ti panagtalged da iti kabukbukudan da. Iti kasta saan da ngagbalin apakaiturungan tinaumsi a panangaasi. Kastamet tapno saan da ngagparang a nakakaasi ngem ket di addaan da iti natalged a panagtalek iti bagbagi ken kabaelanda. Ti inararapaap na ket ti kaadda ti panakabalin na amang ikat iti kasdi a disabilidad apakaigapuan ti panakaisiyasi dagiti agsaad iti kastoy manipod iti kadawyan a panagbiag. Tano makasarita da akas kadawyan gapot ta makaawat da iti sarita ken makapartuat da iti panagsao uray no di da makangeg. Maaddaan da iti nananay at talged a maaddaan kabukbukudan a kinawayawaya. Nagbalin ang napigsa nga ehemplo ken pruweba ti panakabalin day di konseptona day di sirkumstansya ni Helen Keller. Iti baet ti saan na panakangeg ken iti saan na panakakita ni Helen, nagbaligi daytoy ang nagsao. Nagsurat ken nagturpos ang nagadal iti nangato nga adal. Iti kasta inawat da Alexander ken Mabel akas paset ti pamilyada ni Helen.
Ngem na isang sangayan a tao ni Helen, iti tunggal kaadda ti maysa a tuleng a makaadal nga agsao, siyam ti saan a makasurot. Kabayatan na, nang idaulo ni Gardiner Hubbard, iti grupo dagiti negosyante kadwada a nagplano anang ipatakder iti kumpanya ti telegrapo, tapno kompetensyaan da day di nakatakder idin a kumpanya ti Western Union. Daytoy Western Union ket naipatakder idi 1851, kan dati adakkelen nga kumpanya ti serbisyo at telegrapo iti Estados Unidos kadagidi atawen. Iti agdamamay sa daytoy akadakkelan a kumpanya a pagipatuludan ti kwarta iti uray sa dino a paset ti lubong. Kadwada ditoy ni Thomas Sanders kastamet ni Anthony Pollock nga isu idi ti abogado ni Alexander may papan iti patent. Kinontrata da ti opisina ti kartero tapno daytoy ti agipatulod iti telegrama iti nalaka agatad. Nupay naiyawat idin ken ni Alexander daydi patent ti telepono, awan pay laeng kankwana ti instrumento amos usaren. Ti patent ket may saakita ti karbengan akas mamartuat wenno inventor iti maysa nga ideya, wenno konsepto, wenno banag ket mangitad daytoy iti inventor iti karbengan wenno lisensya a mangpasardeng kadagiti dadduma a tao a mangusar wenno mangaramid iti inbensyon na. Nagtultuloy daydi pa nagpaspasaya at na iti daydi modelo na nga instrumento. Na i-demonstra namet dayto apartuat nga instrumento iti Hunyo kadagiti hurado ti Philadelphia Centennial Exhibition. Iti Agosto day iti dayta atawen, na ibanag daydi imuna a long distance at tawag ti telepono, manipud Brantford aging ga ija disso a Pari, ijay Ontario, Canada, iti linya ti telepono. Na ipatakder daydi inornos ni Gardiner Hubbard, katugangan idin ni Alexander, Bell Telephone Company, idi Hulyo ti 1877, 1877, tapno may komersyo ti telepono apartuat ni Alexander. Nagtalinaed ni Alexander ang mamalbalakad iti technical apaset ti operasyon, aging ga iti bimaaw ti interes na iti panagtelepono. Napasamak daytoy kadagdi umuna atawen ti 1880, 1880. Nupay bimaknangen gapo iti imbensyon na, kastamat agapo iti kinalaing agkomersyante ni Hubbard akatugangan na, inlako na ti kaadwan iti stock shares apan nakabingay na akas at agtagikwa iti kumpanya. Ti kinapudno na, nulaan kumasaan na adinaras nga inlako dagidi bingay na, dakdakkel kumapay tinagbalin a kinabaknang nga impay daytoy kenkwana. Daytoy katgaputa kadagiti si Marsaruno at Panawen, daytoy Bell Telephone Company kat nagbalin nga American Telephone and Telegraph wenno AT&T. Iti tawan 2019, 2019, may san ti AT&T kadagiti kadadakkelan na kumpanya ti telepono ditoy lubong. Ininot ni Alexander a pinabasit ti akem na iti kumpanya a Bell idi agtangan ti dekada a 1880, 1880. Inturong namanen ti atensyon na iti daddu mga imbensyon. Nagesem anangadal ken nag-eksperimento iti sound recording ken panagpasubli wenno playback. Ti makudkuna sound recording katwagas a panangkemmeg iti uni, babaen ti instrumento tapno may dulin daytoy nga uni iti gadget. Iti dayta tawen inyawatan ti gobyerno ti Pransya ni Alexander, iti premyo ken pamadayaw a Volta Prize. Daytoy pamadayaw ket naipaay a pangbigbig iti nagunod a baligi iti siyensa ti elektrika. Inusar ni Alexander daydi premyo na apin ang patakder iti laboratorio a Volta ijay Washington, D.C. Institusyon daytoy anang ipangruna iti panagadal may papan iti kinatuleng ken panangpasaya at iti biag dagiti saan a makangeg. Impamaysa namet ijay daydi panangpaspasaya at na iti gadget a panograpo. Idi 1885, 1885, kadwa ni Alexander ti kasinsin na ani Chichester A. Bell, ken ti inventor ani Charles Sumner Tainter, ket nakaarami da iti disenyo ti ponograpo a mabalin a pangkomersyo. Nagusar da iti disenyo da iti mabalin a maukuksot, a natibkar a papel a karton, a napaamnutan tirbaw na iti alid. Pinanaganan da iti instrumento apartuat da iti graphophone. Daytoy graphophone ket nagan ken marka tinapasaya at a bersyon ti ponograpo. A pinartuat ti kumpanya a Volta Laboratory. Usaran daytoy a pangikabilan iti may dikta sao wenno uni i-record kaya nasawen.
mabalin a patarayen asubyan tinay record tapno denggen daytoy. Nagaplikar day ti patent kat naited daytoy kadakwada di 1886, 1886. Nang ipatakder da iti kumpanya nga garamid iti daytoy, sa daytoy iti Volta Graphophone Company. Idi 1887, 1887, inlako da day di karbengandang agpartuat iti ilako da a gadget. Ginatang daytoy ti American Graphophone Company ang nagbalin a Columbia Phonograph Company kalpasan ti sumagmamano atawan. Inusar ni Alexander day di bingay na itinaglakwan na nga impay apondo ti laboratorio a Volta. Iti kadagidi panagibanbanag na iti proyekto di laboratorio ti Volta, rinugyan na ti panakaarami ti instrumento a pinanaganan na iti photophone. Instrumento daytoy ang makaitransmit iti allon ti uni, babaen iti lawag. Nakuna ang nagusar idi ni Bell iti elemento a selenium, iti panagaramid na iti telepono. Iti daytoy yung eksperimento na awan kinasapulan na alinya a paglasatan ti uni, no diket dilawag ti init ti nakaidalanan na. Ti elemento selenium, ket addaan na dumaduma a reaksyon, no masagid wano makasagid iti lawag. No paysaan na komersyo daytoy a produkto idi, nakatulong daytoy iti panakasukisok ti photovoltaic effect, ang nagbalin anas ken na banag kadagiti si Maruno at siglo. Daydi pa nakaramid daytoy a photophone, ket isumet ti nakairugyan ti panakausar ti material a fiber optics. Ti photovoltaic, ket mayulog elektrisidad ti silaw. Ti photovoltaic effect ket proseso, mga ramid iti voltahe wenno elektrisidad ngagtaray ti photovoltaic a baterya no may sarang dayto iti lawag ti init. Kadwana ti assistant na ani Sumner Tainter iti daydi nga eksperimento. Idi Pebrero 18, 1880, 1880, nagipatulod ni Tainter iti timek na iti distansya a pitugasot a kadapan, babaen iti agrimat-rimat alawag ti init. Iti surat nga patulod ni Alexander ken itatang na, nang ipadamaga na iti daydi na doktala na, kinunana, nang ngegakti na ibalikas a panagsarita, nga inaramid tilawag ti init. Nakangegak iti raya ti init ngagkatawa, agsay aken agkanta. Daydi transmitter nga inusar daket na ingpis sa sarming, anang ipasubli ti raya ti init iti turong ti laboratory ni Bell. Idi nagsaon ni Tainter iti mouthpiece ang nakakabit iti likod ti sarming, nagpigargar day ti sarming akagiddan ti timek. Daydi silnag tilawag ti init manipod iti photophone, ket kinameg ti reflector, akaasping ti basit a satellite dish nga antena. Daydi pa nagbalatek ti lawag anay naggapu iti boses ni Tainter, ket naipasublimanen nga uni. Inyaramid dayto iti detector a sensitibo iti lawag, anay kabil iti focus ti reflector, a sinuportaran ti maysa a baterya, ken ti receiver ti telepono. Iti daytoy a punto, irapit tayo nga amwen dagito instrumento anay sao. Daydi photophone, ket instrumento anang ibael ti transmisyon ti uni, babaen ti silnag ti lawag. Ket daytoy nakun a satellite dish, ket instrumento ang nagbukel akasla narabaw adakkel a malukong, ang naaramid iti metal, kadawyan nga aluminum wenno material a fiberglass, ket agserbi daytoy nga antena. Addaan daytoy iti paset alandok amang pabalin iti daytoy ang mangawat iti signal ti radio, ang naggapo iti satellite ti komunikasyon nga adda iti orbito ti daga. Daydi naysao a detector ket paset ti instrumento amang lasin wenno mangbigbig iti kaadda ti allon a magneto, radyo wenno elektrisidad. Ket ti receiver ti telepono ket electronic daytoy a gadget a mangawat iti allon ti radyo ket pagbalinan na daytoy a mensahe a maawatan. Daydi reflector ket instrumento amang ipasubli iti mapagteng na nga allon ti magneto wenno elektrisidad. May sapay adakkel na itulong ni Alexander ket isu daytoy daydi panakaaramid ti electrical bullet probe. Idi 1874, 1874, ti inventor a Pranses a managan Gustave Trouvé ket nang partuat iti instrumento a pangbirok ken pangguyod iti banag a metal kas kumabala ti paltuog a simrek iti bagi ti tao ngem saan alimsot a rimwar.
Idinaamuan ni Alexander daytoy apartuat nang aramid met ti may Paris agaret nga electrical bullet probe. Daytoy tinamunganayan ti gadget a pagaamuitan a metal detector. Daytoy a gadget nga inrusat ni Alexander ket naigapu iti daydi panakapaltuog ti presidente ti Estados Unidos ani James Garfield idi Hulyo ti 1881, 1881. Daydi bala ti paltuog ket imuneg iti likod ti presidente. Saan ang nabirukan dagiti mangagas daytoy. Inkadeng ni Alexander ati mabalinda nga ipakat ket ti makunkuna nga induction balance. Maysa a gadget nga imbunga ti panagsukisok na may papan iti panangpukaw iti dagiti maibalbal laet nga elektrisidad iti linya ti telepono. Aguni daytoy a gadget no adda mayasidag iti daytoy alandok wenno material nga aramid iti metal. Inusarda daytoy iti presidente ngem saan daan nagbaligi. Daytoy ket naigapu tanupay awan diferensya idi daydi instrumento, daydi metal as spring coil iti katre a nagiddaan ti presidente ket isut nang riro iti daydi aparatos. Iti kasta saan daan nabirukan daydi bala agingga iti natayan ti presidente iti Setyembre iti dayta atawen. Ngem nagbaligi anang ipakita ni Alexander ti panakabalin daydi a gadget, ken naipalawag na no anya ti pagsayaatan daytoy iti grupo dagiti mangagas. Rinugyan nga inaramat dagiti surahano daytoy. Kadagiti dimteng agubat iti laudan a paset ti lubong, idi 1899, 1899, agingga iti 1902, 1902, a panawen ti Boer War, nga isu daydi panaglaban ti Britanya ken dagiti pupuraw at tao amanagan Boer ijay abagatan ti Afrika ken iti daydi umunagubat ti lubong manipod 1914, 1914 agingga iti 1918, 1918 adu dagiti biag a nasalba gapo iti daytoy. Idi Setyembre ti 1885, 1885 napan nagbakasyon ti pamilya Abel ijay Nova Scotia ijay Canada. Iti sumuno atawan gimatang ti daga ni Alexander ijay nga asidag iti purok a Badek ijay isla ti Cape Breton. Impatakdan na ti estado na pinanaganan na iti Ben Brague. Iti pagsasao Gaelic kayat naasawen daytoy dagiti Gaelic katatao nagapudya Scotland mayulog daytoy a nasaguday a bantay. Daytoy iti pagtaengan da pamilya tunggal dumteng ti Kwaresma iti Amerika. Ngamidya Estados Unidos ti kaadwan a pagtataengan da. Idi 1890, 1890, nagduyos ni Alexander may papan iti panagdalyasat iti tangatang. Ket manipod idi 1891, 1891, rinugyan natin nag-eksperimento kadagiti na duma-duma a disenyo, ti payaken propeller, wenno gadget nga daan nagkinuros at takyag na ket agtayak tapno mangirusat a mangitalo iti bagina. Idi 1907, 1907, inrusat na pinurma ti Aerial Experiment Association ket nakaitad dayto iti adu anasken a panagduras ti disenyo ti eroplano ken ti kontrol na. Nakatulong daytoy iti panagbaligi ni Glenn Hammond Curtis a maysa kadagiti imuna nga abyador a nagpatayab iti eroplano. Iti unos ti panagbiag na, inkagumaan ni Alexander tinang suporta iti panagduras ti siyensa. Sinublatan na ti katugangan na ani Gardiner Hubbard, a presidente iti National Geographic Society, manipod 1878, 1898, aging iti 1903, 1903. Daydi manugang na ani Gilbert Grosvenor, kat nagbalin akang runaan nga editor ti National Geographic Magazine. Nasa eti panangipamaysa ni Alexander kadagiti trabaho a proyekto na, ket pasaray naliwayan na dagiti kostumbreda a pamilya. No pay pagaammo ti kinaanos ni Mabel, adda dagiti tiyempo a napunnuan, ket nagasog daytoy anang ipalagip ken kuana. Idi nangrugian nagkapso ti panagkita ni Alexander, napigsa talged na idi ti panarabay ni Mabel. Idi 1907, 1907, nagduyos daytoy, may papan iti agtayab alugan. Ket ni Mabel tinang papigsa iti nakam na, tapno mang ipatakder iti kumpanya kadwana ti upat a kasosyo na.
Nang TED ni Mabel, iti kabukbukudan na kwarta apuunan day di grupo, pinanaganan dati Aerial Experiment Association. At daan kabukbukudan a kinabaknang ni Mabel, ket di makdakkel pa daytoy di impaaykan kuana ni Alexander ti 70% abingay na iti kumpanya Abel. Mabigbig da Alexander ken ti kadwana ani Casey Baldwin nga isuda ti nakayarami diti kapardasan nga speedboat a hydrofoil. Ni Baldwin idi ti mangpatpataray ti estado ken laboratorio dagiti Bell. Idi Oktubre ti 1906, 1906, kinuna ni Alexander ken ni Baldwin, apay nga ditay maaddaan ti makinaan na dagdagsen ngem danom, kastamet an nalaglagan ngem danom. Makunak ati panakaimbento ti hydroplane, ti kapatagan, naaramid kadagiti kalabes at tawen. Sumagmamano alawas kalpasan daydi panangibaga na iti daytoy, nangiladawanan ni Alexander ti disenyo ti makunaitan a hydrofoil boat. Daytoy hydrofoil, ket may papani ti galad ti bilog, at ipanaglasat na ket mapagbalin gapo iti hydrofoil, at takyag na iti unag ti danom, nga agak-akem akaslapayak ti aeroplano nga agtayab iti tangatang. Agbalin daytoy a may banag no may basar iti fundamental a prinsipyo, bayat a pumarpardas ti bilog a hydrofoil, itag-ay daytoy dagiti takyag na, nga adda iti unag ti danom, aging ga iti nangat-ngaton daytoy ngem ti rabaw ti danom. Mabalinan ti bilog ti pumangato iti rabaw ti danom, agsipud ta, subsuportaran daytoy dagiti nakatakder a pinakagurong na vertical stanchions, daytoy ti nakakabitan dagiti hydrofoil a propeller ti bilog. Day di bilog nga inyarami dagitoy dua, ket addaan na irareb a paset na managan hydrofoil. Isu daytoy ti mangitag-ay ti bilog iti rabaw ti danom, bayat at ipeggas ti lugan ket pumigpigda sa. Gapo iti kasta makisayan ti tensyon, wenno inget ti panangiguyod ti danom, ket nalaklaka ti panaggaraw ti behikulo. Day di eksperimento ang naiyaramid da, ket nang ibalin, ti panakapartwa ti HD4, wenno Hydrodome 4, ang nakapagdalyasat iti pegges a 70 a milya nga dasurok na a 80 ket 6 a unit ti tunggal oras. Maysa kadagiti napateg nga imbensyon ni Alexander ti audiometer. Instrumento daytoy a pangsidir iti panagdengeg ken panangeksamen iti grado wenno kainget ti kinatuleng ti tao. Daytoy a gadget ket masusar pay laeng agingga iti agdama. Kalpasan a naimbento ti telepono, kinasapulan ti wagas ken estratehiya a panangrukod iti grado ti kinapigsa, ken kinakapsut ti masidir nga uni. Inkad dengmet dagiti inhenyero anang itrabaho iti daytoy, at tinagan ti rukod nga osarenda ket bell. Daytoy ket panangbigbig ken ni Alexander. Idi 1911, 1911, nagad-adal pay idi ni Alexander iti wagas a panangresolba iti pudot ken init ti panawen. Iti panagnaedda idi jay Washington DC, saan na nagustuhan ti kinapudot na agsipod na nairuam dayto iti nalamiis a klima. Nang padas iti adu nga estratehiya pang resolba na iti pudot. Duluktan na dagiti tawa, simrekmet idi tinadameg a pudot ti angin, ken ti angot nga aggapoy ti kalya pagdalanan dagiti kabalyo, apasaray agitin nagtirugit da. Pinaabbatan na nga ruday di swimming pool ti pagtaingan da, ket inaramid na dayto a basement. Impaaramid na ti kaadalman nga ungto ti swimming pool a kwarto, nga adda iti unag ti daga, ket dito iti nagupisinaan na. Dayto kat gapo iti patapatana an nalamlamiis dayto a paset, ta adda iti unag tinakali a daga. Kamaudyanan na, nangaramid dayto iti sistema a pagpalamiis a pinanaganan na iti ice stove. Nangusar iti tangke a kadawian a pagurnungan ti danum nga aramatan iti unag ti balay. Pinuno na ididay di tangke a kanbas nga adda iti atika ti pagtaenganda. Nangikonekta iti tubo manipod iti daytoy a nagtungpal iti opisina na a nakay kabilan ti gadget a blower. Day di blower ti nang susok iti nalamiis nga angin a naggapo iti tubo ket impugso na daytoy iti unag ti opisina ni Alexander. Ditoy iti pakaputdan dayto may kadua paset dayto asarita may panggap ken ni Alexander Graham Bell. Iti daytoy apunto madakamat a mayam ammo ni Helen Keller. Daydi na isalsalumina abulsek ken tulang nga ubing ang nagbalin a pasyente ni Dr. Alexander Graham Bell
ket inayat dagiti agasawa Bell akas may sa miyembro ti pamilyada. Naasideg ti karirik na dagiti agasawa Dr. Alexander Bell ken Mabel ken ni Helen Keller ket kas may nga anak ti panangawat da ken kuana. Iti sumaruno a paset, intay amwen daydi insurat ni Helen, may panggap iti daydi panagbakasyon da kini Anne Sullivan ijay pagtaengan dagiti Bell ijay Bain Bragg.